Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar ekkán usul, honó uggwá manúic hoboror mazé lamiyeré dofon goitté, uggwá janaza loiyeré zodi hoborot zaiyé néki, janaza íbaré hoboror mazé lamiyeré dofon goitté eén dhora dhora. Walakin nize duniyar mazé ziañta táite hoto manúcor ziañta dofon gorí féla. Uggwá mora manúcoré hoborot lamiyeré dofon goitté eén dhora dhora. Hoto dhilla sinta goré, perecani goré. Walakin ziañtar mazé hoto manúcor haya dammir gorí féla. Hoto manúcoré endila endila hodún kalimat hoóiyeré duniyar óre ziañtar mazé dofon gorí de féla. Bicí afsúsor hotá. Añárar mujtamar bútore yó, oinno mujtamar mazé yó. Añárar mujtamar hotá hoói aiyí na. Añárar mujtamar bútore bicí afsúsor hotá. Uggwá manúic mori giyé néki, íbar hoborot lamiyeré dofon goitté hát háfibo, dilor mazé bordac noóibo. Walakin eçé zominor uore kettó hoto maiyafuaindór zindigi borbad gorí félar, hoto manúcor dil báñgi félar, hondilla hondilla insánoré ziañtar mazé hotá loi mari félar. Tará doole kum mare de íba mal wakt zagói. Walakin hotá loi mare de íba, dilor mazé jarah de de íba, akhlak loiyeré hodún hárkot loiyeré insánoré mari féla de íba, insán fottí lahza lahza more. Tetalla honíkkare honó ekkán hotá hoité bicí héyal gorí hoiyó. Mone hoilé hoborot lami lamiyeré 50 zon dofon diya foillé diyó, toó ziañta ekzonoré mari nofélaiyó. Honó uggwá zerfaiye zodi biccác goríyeré dil diyé, honó uggwá zerfaiye biccác gorí toré honó ekkán kessú diyé, yían su'zan nobanaiyó. Maiyafua íbaré dammir gorí nofélaiyó. Maa baforé hotá loiyeré dammir gorí nofélaiyó. Bái boinaindóre hotá loi dammir gorí nofélaiyó. Egana guccíre hotá loi dammir gorí nofélaiyó. Lisán yían bicí hóraf jinis. Lisán yíane sailé insánor dilor mazé tor cokól zendilla hóraf óibo ógoi. Tor zodi lisán gom tákile insán hodún manúcor dilor mazé zaga banai faribí. Tor Allaye zendilla jamal dibo dók, zendilla doulot dibo dók, tor lisán hóraf óile bout manúcor dilor mazé tui dhoóñr dhoóñr jarah dibi de, ziín kiyamot fán noforaibó. Fottí lahza lahza tor lisánottú neillé de hotá íin loiyeré moribó. Tetalla honó ekkán hotá hoité cómot mazé bicí héyal gorí hoiyó. Ar zodi honó ekkán hotá zodi golot ói félai dile, i'tazir minnakum al-jami'. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.